Un o'r band ni yw yr Angen, a ni'n dod o Abertawe. Ni wedi ffurfio nawr yn bwthi 3 blynedd, 3 blynedd. O'n i'n lwcus o'n i wedi ffurfio oherwydd oedd trio ni fi, Jack a Jamie, maen nhw'n un dosbarth cyfrestru. Fi jyst i ddechrau chwarae gitar. Wedyn gwnes i ymuno fe yn wedyn. Desperate. Ail tro ni recordio, neu trydydd tro ni recordio, tro cyntaf fan hyn. Really good, ni'n hapus iawn, credu. Mae llawer o bandiau sy'n neud y trumpet thing a'r piano a... fel Deweydd on Dr Gonzo. Nhw'n really good, by the way. Mae cerddoriaeth Cymraeg eisiau band fel ni. Mae'r can neu hun yn eitha gwahanol i, wel, oedd y blwg o Ecdau wedi dweud bod e'n gwyllt na popeth nhw'n chwarae Ecdau. Wedi gweld yn fyw, so oedd hwnna'n pretty good. Mae Jack di ysgrifennu'r can, a fi'n credu mae'r adeiledd y can yn, wel, ni wedi cael ei dweud bod e'n aeddfed iawn. A ni'n teimlo fod e'n, ni ffili meddwl am unrhyw bandi Cymraeg sydd yn dod o falle rhywbeth fel hwnna i'r ford, y ford Cymreig. Dyma cibolag o'n am y drosto. Joiwch.